Now, because of the abortion, I'm not looking irritating to you, abi? Wait, wait, abeg, abeg, small. He cheated. He knows the consequences, so. Wait now. You cheated. You cheated. Wait now, allow me. Wait. Abeg, abeg. Wait, wait, chill. Is that Abeg, abeg, abeg. Is that why your manhood is not working again? You are aware? She's aware now. She's aware. That was the consequences now. If you should cheat, something will happen to you. Wait, wait. Ah, God, Jesus. Ah, Talk to her for me now. Now make her take come meet you now. After Abeg, ah, abeg, Jesus. After I did abortion for you, this boy, you kill. Don call her tire o. Babe, what's up? Oh, babe, welcome. I miss you. Me too. I don dey call you since now. You no come dey pick again. Since I was coming, I had to put my phone inside my bag. Sorry, who is this? Just Sorry, I'm just a friend. Hello, good afternoon. Good afternoon. What happened? Okay, I just call you come, like, no big talks again, sef, sha. I don already tell am everything. I know say normally we need to talk for house, but this one pass like that. I gats just include am. And I don already tell am everything. Shey you get? So I just call you come here to just make just small confession. Small Make you, yes, no be laughing. You're Something. I know say, being funny. I know how you feel. I know how you feel, but just allow me make I just talk. Make I Wait, just wait, wait. Is he recording? No, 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 no. You're not okay. Yes. So, why? Wait, is it not something that we can talk inside? You're bringing me out to talk. Why? Okay. Oh, let's go there so we can talk. I've already told him everything. So you've So I just want, like, I just want him to just listen me again. Like, I want to tell you everything again. Okay. Yes. So I just followed him here to beg you for something. He has something to tell you Beg. that he feels I know say he can't just say it in private. Okay. Okay, see, Okay, I'll start. You still remember just few times See, Oga, see, your voice loud and I know. You don make this girl come outside. Tell this girl this thing. How you feel now? You know, you be man sef. I don tell you, you suppose know how I go dey feel now. I know how you dey feel, but now, the girl don come outside. Now you Okay, fine, fine. I will tell her. See, see, Tell her wetin dey ground. See wetin happen, abeg. No vex. Just forgive me, abeg. You know say this thing, you know say for this past time, like, e don tey small. You still remember, like, me and you meet one baba wey my friend show me to mo do blood oath, abi? You still Yes, I remember. That time. Yes. And he give us strict warning. I say, make we no cheat. Yes. Eh? So, and he say if anything happen, say I go take am, like, I fit carry am for my head. Say, but me, I no allow anything happen. You still remember, abi? But So now, what happened? I don wipe for outside. Abeg, see, abeg. You did what? Abeg, abeg. You did what, eh? Abeg, abeg, abeg. You see, you're very wicked. You cheated. Please now, babe, please, please, abeg. Fine girl. Babe, The thing is that, please. Forgive me. It's not like Abeg, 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 He abeg. cheated. He knows the consequences, so. Wait now. You cheated. You cheated. Wait now. Allow me. Wait. Abeg, abeg. Wait, wait, chill. Is that Abeg, abeg, abeg. Is that why your manhood is not working again? You are aware? She's aware now. She's aware. That was the consequences now. If you should cheat, something will happen to you. Wait, wait. Ah, God, Jesus. Ah, Talk to her for me now. Now make her take come meet you now. After Abeg, ah, abeg, Jesus. After I did abortion for you, this boy, you kill me. After I did abortion for you. See, that's why he called you to apologize to you. Eh? Because he's, right now, this boy is very wicked. He knows, he knows. After everything I did, you cheated. You cheated. You. He still loves you. That's why he's That's not love. He cheated. I had to go against my will to take that blood covenant, and now he cheated. See, I understand what he told me all these things. But now, it's because of the love he has for you. That's why he's coming back to you to apologize. No way, like, Because Let me get my bag. Wait. Without your forgiveness, there's nothing he can do. So he go meet the Baba. Baba say, no be only hand do the thing, so only hand no go fit come undo am. Say he need you. Abeg na, babe. He need you to follow am go back to that place. All this one na temptation. You no go fit. So now, what actually led to this temptation of yours? Okay. And you cheated. Oya, wait, make I talk now. Wait, allow me. Tell am wetin make. Your beloved, I don tell you all these things. I mean, I know the girl no know. You go tell her now. Okay, see, you know say when me and you dey, I normally dey tell you say I no dey like dey follow girl wey don do abortion, dey do things. E just be like say for my side, e be like say dem dey even dey forbid am sef. Oh! Yes, abeg. So now it's forbidden in your own side, eh? Abeg, abeg. After you, hey, Jesus. So as you come to the abortion, I no know wetin come dey happen. You know, I no come fit dey do something with you again. And you know say I even tell you, wait, abeg, babe, abeg, abeg. Wait, allow me make I talk. Beloved, abeg. The fact say your voice don even low. You, when I know when as you call me, you dey talk well. Now your voice don low. Now dey even annoy me. Now you do something wrong. Explain give to the girl. So now beg for forgiveness. Abeg, na make I dey beg now. So now because of the abortion, I'm not looking, I'm not looking irritating to you, abi? Wait, wait, abeg, abeg, small, wait, wait, wait. Oga beloved. I would beg her now. Na me wan beg her for you. See. Jesus. See, fine girl. Oh God, this boy. This boy made me, I took blood covenants. See, you were already tied together like this by blood. And I don't know why young people like you want to be doing blood covenant. Why? What is the reason? Because I even went against the will of my parents because of this boy. See. Please just forgive him. Follow him so he's man who can walk again. Because like this, your boyfriend is as good as vegetable. Like this. That's his own business. Babe. Don't you cheated. Babe. You cheated. Wait now. You are tied together by blood now. Remember, if you don't forgive him, what if something now happens to you too later? Because you are practically one. Babe, please now. He go meet the baba. Baba tell am say he no fit do anything. Come close to me. He no fit do anything without you. Abeg, abeg, forgive am. Steady, steady. Abeg. Hey. Abeg. Abeg, babe. You. Wait now, please. If you should, yeah, wait. Would you leave me alone? Wait, wait, wait now. Fine girl, abeg. Yeah, wait, no, go, abeg, abeg. Don't touch me. Don't touch me. Oga beloved. Wait, is that why you called me? Take your phone. Take. Is that why you called me? Fine girl. I know this is painful. See, wait, see. Come off it. Wait, let me talk to you. Girl, fine girl, please come. Boy. See, I know this thing is painful. Eh? But what has happened? It has happened. He's a man. You no go trust man like that with your full heart. He's a man. Were you expecting that you will not cheat because of blood covenant? Yes. After the blood, I thought everything was settled, that he loves me and I love him too. But a man that loves you, can you imagine? Say you were pregnant and he said he was not ready for fatherhood. Yes, 'cause I thought since he was not ready, I just took it with good faith that, okay, next time, maybe eventually things will be okay, then he'll be ready for it. But Jesus. And he has to do abortion. But you are fully aware, because he told me that he has mentioned it to you that he does not like girls that do abortion. And you sef, you open your eye, go do abortion. You do abortion for man. All because of love. I loved him. And I still love him. But this thing that he has done, ah, God, if there was a way that I could reverse this. But you cannot. What has happened has happened. You're already tied by blood. Because this, I don't know why blood covenant in this modern generation. For what reason? It has happened. Let another thing not come and happen to you. You understand? Make another thing no go happen to, 'cause this thing wey dey happen to am, fit come back come happen to you. Now, abeg, just forgive am. Una follow am, make una go meet the baba, because the baba say that except two of you come together, that only him cannot do anything. Oh, God. Abeg. I'm begging on his behalf, please. It's painful o. I know it is. It's very painful. Please. It's very, very painful. Na your boyfriend, you love am abi you no love am? You like am say he no dey fit do anything with you? Abi you never dey feel the pressure say your boyfriend no dey fit touch you sexually? Eh? Abeg. Why? You go forgive am, abeg, make I call am come, you go follow am go, abeg. You follow him. Yeah, I'll follow him. Please. Call him. Guy, come. Thank you. Abeg, just forgive am. Make this thing pass. Stop begging me. Stop begging me. Abeg, the girl don gree. Na to follow, she go follow you go. Babe. Babe, where now? Thank you. Babe. You follow him to the place. Wait now, hug me first now. Thank you. Yeah, let's be going. I wan still follow you go where? I no dey follow you go anywhere. My work don finish for here. Carry your girlfriend, make una go meet una baba. Make una do una thing. Thank you. Well done.